Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pemirsa kaum muslimin yang insyaallah senantiasa dirahmati Allah, monggo sareng-sareng tetunggoh nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kelawan pengaosan kitab Minhajul Abidin niki kula panjenengan angsal ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wasahhil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah ya rabbal alamin. Qala muallif rahimahullah nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wala'allaka an taqula wala'allaka bak menawa tasira iku an taqula yen to ngucap sapa sira qad warada fil khabari wis teman-teman tumeka fil khabari ing dalam hadis an sahib syar'i saking sahib syara' salawatullahi alaihi wasallamuhu mugi-mugi selawatipun Gusti Allah tetap tercurah limpahkan dumateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annaustune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendikan talabul ilmi utawi nyopreh ilmu mados ilmu iku fardhotun fardu ala kulli muslimin ing atase saben-saben muslim. Muncul pertanyaan, famal ilmu alladzi talabuhu fardun lazimun. Famal ilmu moko ditawi ilmu alladzi kang talabu tayuprene ilmu kufardun wajib lazimun tur pasti. Wa mal haddul ladzi wa mutai barang tawi apa al haddu batese alladzi la buddha kang ora kena ora lil abdi ka duwe kawula min tahsilihi bayan saking merkoleh ma fi amril ibadati ing dalem perkara ibadah. Mungkin berangkat dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Mencari ilmu bagi setiap muslim itu hukumnya fardu. Dari hadis ini muncul sebuah pertanyaan. Ilmu apa yang dimaksud fardu ain di sini? Artinya ilmu nopo mawon sing kudu dipadosi sing sifatnya itu fardu ain. Apakah semua ilmu niku fardu ain bagi setiap individu kita? Misalnya ilmu fikih, ilmu tafsir, ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu fikih, ilmu usul, dan masih banyak lagi ilmu-ilmu yang lainnya yang mungkin kita tidak bisa menghitungnya. Ilmu ni Gusti Allah sing wonten ke alam dunya niki. Wa mal haddul ladzi la budda lil 'abdi min tahsilihi fi amri ibadah. Terus dalam konteks ibadah kira-kira ilmu apa wae sing butuh kita pelajari yang harus kita kaji dalam rangka agar supaya ibadah kula panjenengan iki saged sae saged diterampi dening Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam menjawab pertanyaan tersebut, Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin niki memberikan jawaban. Di antara jawaban beliau adalah fa'lam mongko becik ngawerwi sira annal uluma setune pira-pira ilmu allati talabuha allati kang talaba tawi nyoprene allatif iku fardun wajib fil jumlati ing dalem jumlahe secara keseluruhan iku salah satun ana telu. Jadi ada 3 ilmu
yang itu fardun, wajib. Yang pertama ilmu tauhid, ilmu tauhid. Yang kedua ilmu sirri, ilmu sir, atau yang mungkin kita sebut sebagai ilmu tasawuf. Sebagaimana kata beliau, a'ni ma yata'allaqu bil qalbi wa masa'ihi. Yang dimaksud dengan ilmu sir di sini adalah ma yata'allaqu, ma barang yata'allaqu kan gumantungan apa sima bil qalbi kelawan ati wa masa'ihi lan perilaku ati. Ilmu sir yang dimaksud adalah ilmu yang berkaitan dengan hati manusia dan bagaimana ihwal perilaku dari hati tersebut. Ini dibahas di dalam ilmu sir atau dalam ilmu tasawuf. Yang ketiga, wa ilmu syariati, ilmu syariat. Mari kita bahas satu persatu di antara tiga ilmu tersebut. Wa amma haddu ma yajibu min kulli wahidin minha. Wa amma utai barang. Wa amma haddu ma anapun utawi batasane barang yajibu kang wajib. Apa simma min kulli wahidin bayan saking saben-saben suci-wiji. Saben-saben siji minha saking thalatha. Falladhi yata'ayyanu mongko tawi kang den tentokaken apa farduhu kefarduane alladhi min ilmi tauhidi bayane saking ilmu tauhid miqdaru ma ta'rifu bihi asladdinan iku kira-kirane barang ta'rifu kang ngawuri sapa sira bi kelawan ma ngawari usulat dina ing pira-pira dasare agama. Yang pertama berkaitan dengan ilmu tauhid. Jadi ilmu yang harus dipelajari, fardu ain bagi tiap-tiap muslim itu adalah ilmu tauhid. Nah, ilmu tauhid di sini apakah seluruhnya kita mempelajari secara detail sampai seakar-akarnya atau bagaimana? Maka dijawab oleh Imam Al-Ghazali, yang wajib bagi seorang muslim berkaitan dengan ibadahnya, kehidupannya setiap hari, maka yang membatasinya adalah alladzi yata'ayyanu farduhu min ilmi tauhidi miqdaru ma ta'rifu bihi usuladdin, yaitu yang menjadi fardu ain dalam ilmu tauhid di sini adalah sekiranya kula panjenengan ini saged ngaweruhi pinten-pinten dasar-dasar di dalam agama. Wa huwa utawi miqdaru ma itu perkiraan kuwi iku antaklama yen to ngawruhi sapa sira annalaka stune kaduwe sira ilahane pangeran aliman kang maha ngawruhi qadiron kang maha kuwasa hayyan kang maha urip muridan tur maha karep mutakaliman tur maha wicanten sami'an tur maha midhangeti basiron tur maha ningali wahidan maha setunggal la syarika ora ana sekutu iku maujud kat lahu katuh Gusti Allah mutasifan tur den sifati bisifatil kamali kelawan pinten-pinten sifat kemuliaan munazzahan tur suci an dalalatil qudusi saking pira-pira perkara-perkara kang anyar teko munfaridan tur ngijeni bil kidami kelawan dhisik an kulli muhdatsin saking saben-saben perkara sing kang anyar. Nah, di antaranya yang perlu kita ketahui, yang wajib kita ketahui dalam ilmu tauhid ini, di antaranya adalah annalaka ilahan aliman. Kula panjenengan harus dan wajib ngaweruhi lek pangeran kula panjenengan iki aliman, Gusti Allah ingkang maha ngaweruhi. Pengetahuane Gusti Allah niku sumrambah dumateng napa mawon tidak terbatas oleh apapun. Itu aliman, mulai dari
sekecil apapun sampai sebesar apapun alam semesta ini Allah ngawerui. Qadirun, tur Allah kang maha kuasa. Kekuasaan Allah menembus segalanya, menembus siapa saja. Allah berkehendak tanpa ada intervensi oleh siapapun dari makhluknya. Niki kudu memahami. Hayyan, tur kita harus tahu bahwa Allah kita itu adalah hayyan, zat yang maha hidup, tidak pernah tidur, tidak pernah mati. Hayyan, selalu hidup. Lek cara makhluk ana uripe nggih ana matine. Lek Gusti Allah hayyan, maha urip. Muridan, tur maha berkehendak. Allah berkehendak, tidak ada campur tangan siapapun dalam kehendak Allah. Murni, memang zatiyahnya Allah berkehendak. Nah, mutakalliman, Allah maha wicanten. Termasuk diantaranya adalah Al-Quranul Karim, kalamullah. Sami'an, tur maha ngrungokaken, artinya Allah mendengar setiap bunyi-bunyi, setiap suara-suara yang ada di alam semesta ini. Tidak ada satupun suara yang lepas dari pendengaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Basiron, tur maha melihat. Demikian juga jika Allah melihat mendengar apapun bunyi-bunyian, maka secara visual apapun bisa dilihat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dari mulai yang paling besar sampai yang paling kecil. Karena di mata Allah tidak ada yang gaib, semuanya tampak. Basiron, sampai pun pada hati terkecil kita, bunyi hati kita, gerakan hati kita. Basiron, Allah melihatnya. Sami'an, Allah mendengarnya. Wahidan, Allah juga maha satu, maha esa, la syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Satu-satunya Tuhan, satu-satunya pencipta, dialah segalanya, tidak ada satupun yang membandinginya. Itulah Allah kita. Muttasifan bisifatil kamali, dialah Tuhan yang disifati dengan sifat-sifat kesempurnaan. Tidak ada satupun celah bagi Allah. Semuanya sempurna, semuanya perfect bagi Allah. Munazzahan an dalatatil khudus, Allah juga suci, bersih dari petunjuk-petunjuk, dari acuan-acuan yang bersifat baru. Munfaridan bil qidami, Allah sendiri munfarid, tidak ada yang mendahului Allah. Wal awwal wal akhir, dialah zat yang maha awal dan maha akhir, tidak ada satupun sebelum Allah. An kulli muhdasin, dari setiap yang baru. Nah, ini yang dimaksud dengan ilmu tauhid yang berkaitan dengan ketuhanan, berkaitan dengan Allah yang kita sembah. Wajib hukumnya, fardu ain kita mengetahui itu. Nanti yang dibahas yang kitab tauhid, bisa mendalaminya ke sana. Wa anna Muhammadan, la satuhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduhu wa rasuluhu, kaulane Gusti Allah, wa rasuluhu, lan utusane Allah. As-sadiqu fima ja'a bihi anillah, as-sadiqu kang bener, fima ing dalam barang ja'a kang wis teka, bi kelawan ma anillahi, saking Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fima warada ala lisanihi, wa fima lan ing dalam barang warada kang wis teka apa sima ala lisanihi ngatasé lisane Kanjeng Rasul, minal umuri, saking pira-pira perkara al akhirati bangsa akhirat. Min umuril akhirati, saking perkara-perkara akhirat. Nah, di samping itu wajib bagi kita, fardu ain, meyakini, mengetahui bahwa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kaulane Gusti Allah, tur utusane Allah. As-sadiqu fima ja'a bihi 'anillahi subhanahu wa ta'ala wa fima warada 'ala lisanihi min umuril akhirah. Semua yang datang kepada Rasulullah, yang didatangkan pada Rasulullah, entah itu Al-Quran
atau sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua itu warada minallahi ta'ala, berasal dari Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya disabdakan oleh Allah, difirmankan, in huwa illa wahyu yuha. Apapun sing diwicantenaken dening Kanjeng Rasul tiadalah lain merupakan wahyu saking ngarsanipun Gusti Allah. Thumma masailu fi sya'airis sunnati tajibu ma'rifatuha. Thumma masailu mongko nuli pira-pira persoalan fi sya'airil sunnati ing dalem syiar-syiar sunnah, ing perkara-perkara sunnah. Tajibu wajib apa ma'rifatuha ngaweruhi sya'air sunnah. Wa iyyaka an tabti'a fi dinillahi ta'ala. Wa iyyaka lan kudu hati-hati sira antabtadi'a yen to gawe anyar, gawe baru atau berkreasi sira fi dinillahi ta'ala ing dalem agamane Gusti Allah taala. Ma barang lam ya'ti kang ora teka bi kelawan ma barang lam yakti kang ora teka bi kelawan ma apa kitabun kitab wala asarun lar ona ora asar. Fatakunu mongko ono sapa sira ma'allahi iku ma'allahi sartane Gusti Allah ala a'zami khatar ing atas agung-agungi bahaya. Yang pesene Imam Ghazali, hal yang perlu kita ketahui juga adalah persoalan-persoalan yang berkaitan dengan syiar-syiar sunnah. Syiar-syiar sunnah niki nggih napa sing biasa dilampahi dening umat Islam. Itu syiar-syiar sunnah itu harus diketahui. Dan hal yang penting lagi, berhati-hatilah terhadap perilaku-perilaku bid'ah yang ada di dalam agama ini. Jadi yaitu sesuatu yang baru, sesuatu yang tidak disandarkan dumateng kitabullah, dan sesuatu yang tidak disandarkan dumateng sabda-sabdaipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku jenenge bid'ah. Malam ya'ti bihi kitabullah wala atharun, tidak pula datang dari kitab Allah Al-Qur'an wala atharun atau dari athar, entah itu dari Rasulullah atau dari para sahabat Rasulullah. Fatakunu ma'allah subhanahu wa ta'ala ala a'zami khatarin. Jika itu sampai terjadi, itu hal yang paling membahayakan, hal yang paling bahaya di dalam agama itu, yaitu orang-orang yang membuat hal baru di dalam agama Allah subhanahu wa ta'ala niki. Wa jami'u adillati tauhidi, utawis kabene dalil-dalil masa tauhid iku maujudun wonten ana. Asluha fi kitabillah, asluha utawi dasare, asase dalil-dalil tauhid iku fi kitabillahi ta'ala ing dalam Al-Qur'an, ing dalam kitabipun Gusti Allah taala. Wa qad dzakaraha syuyukhuna, wis tenan-tenan nyebutaken ha ing adillat tauhid sinten syuyukhuna para masyayikh kita, para guru kita, rahimah mugi-mugi melasihum ing syuyukhuna sinten Allah Gusti Allah fi kutubihim ing dalam kitab-kitabe masyayikhuna allati sannafuha kang wis ngarang sinten, wis nulis, wis ngarang, wis nyusun sinten syuyukhuna ha ing adillatut tauhid fi usulid diyanati ing dalam dasar-dasar agama. Wa alal jumlati lan ing atase jumlahe kullu malat ta'man al-halaka ma'a jahlihi fatalabu ilmihi fardun la yasughu laka tarkuhu fahadhihi wabillahi taufiq. Artinya wa alal jumlati ngatasi jumlahe secara keseluruhan kullu mas setawi saben-saben barang la ta'man kang ora aman apa al-halaku, la ta'man ora aman sira al-halaka ing kerusakan ma'a jahli sartane kebodohan iman fatalabu ilmihi mongko nyoprih ilmu nimah iku fardun wajib la yasuhu laka tarkuhu ora kena den tinggalake. Jadi secara kesimpulan ngeten,
ilmu-ilmu tauhid yang tadi sekilas itu dijelaskan memiliki dalil dasar saking Al-Quran Al-Karim, dasar saking sabda-sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan itu di dalam ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah sampun disusun dening para ulama, termasuk diantaranya Imam Al-Asy'ari sendiri. Disusun jelas dalil-dalilipun, mangke saged dibahas pada pengawasan lintunipun. Nah, sehingga perkaitan persoalan tauhid sing diwajibkan di dalam kita dalam beragama itu sudah ditetapkan di dalam Al-Quran dan dijelaskan dening para ulama. Maka secara keseluruhan kesimpulannya adalah kullu ma la ta'man al-halaka ma'a jahlihi fatalabu ilmihi fardun. Jadi segala sesuatu apa saja yang itu la ta'man al-halak berpotensi merusak, berpotensi membinasakan dikarenakan ketidaktahuan kita, maka sesuatu itu harus dicari ilmunya. Dengan arti lain, sesuatu yang bisa membahayakan karena ketidaktahuan kita terhadap suatu hukum, suatu hal, maka itu wajib dicari ilmunya. Dan hal ini namanya fardu ain. Nah, niki yang pertama yang berkaitan dengan ilmu yang wajib dicari, ilmu yang wajib didalami, yaitu yang pertama adalah ilmu tauhid. Untuk yang nomor 2 dan nomor 3, insya Allah kita bahas pada bagian atau pertemuan berikutnya. Mugi-mugi membawa berkah lan manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.